Cześć, z tej strony Yahoo, a to jest unboxing paczki z Chin, kostek, które przyszły do mnie na święta, można tak powiedzieć. Są to kostki, można powiedzieć, że świąteczne, ale pokażę je w dzisiejszym odcinku. Więc cóż, zaczynajmy. Najpierw się muszę dobrać do tej paczki. Więc zacznijmy od tego, od tych... jak to tu jest zapakowane? Dobra. Tutaj coś można przeciąć? Czy to otworzy jakieś większe możliwości? Nie chce mi się po prostu ciąć tego wszystkiego, więc staram się ciąć jak najmniej, ale widzę, że jest to mało możliwe. Dobra. Oto jest te kilka kostek. Najpierw zacznijmy, najpierw je wyciągnę. Jest to 9×9. Jest to Z-Cube. Jest to Sale. Jest to bardzo ciekawa kostka od Lefun. Mam nadzieję, że będzie fajnie działać. Jest to Ghost i Cube do modyfikacji. Jest to Moju Gift Pack, który tutaj trochę widzicie częściowo. Zabierzemy ten papier, zabierzemy tą folię stąd. I zacznijmy najpierw od pomniejszych kostek, czyli te trzy pójdą później. Więc zacznijmy od może Sale'a 3×3. Takich kostek parę mam, ale są to bardzo fajne kostki do modyfikacji. No i cóż, no, kostka działa. No i tyle można o niej powiedzieć. Mogę ją dać tu. Tu jest Cube od Cubing Classroom, który wygląda naprawdę ciekawie i fajnie. Kupiłem go do modyfikacji i myślę, że może naprawdę fajnie się do niej nadawać. Modyfikacje być może zobaczycie na moim kanale kiedyś, bo ma bardzo Cube jest fajny, bo ma bardzo lekkie kuleczki. Myślę, że będzie łatwo go zmodować. No oczywiście recenzja pojawi się na kanale. I kolejna kostka do modyfikacji. Jest to Ghost Cube od YJ'a. Jego modyfikacja też się pojawi na kanale. Recenzja, jeśli się nie mylę, już jest na kanale. Ewentualnie będzie za jakiś czas. Po prostu nie zawsze wiem, co jest na kanale, czego nie mam. Bo nagrywam niektóre rzeczy z wyprzedzeniem. I też po prostu nie pamiętam. Teraz Lefun, jeśli się nie mylę, Time Wheel. Kostka jest naprawdę fajna, zawiera obrotowe środki. Niestety jest na kolorowym plastiku, ale pomimo tego naprawdę nie wygląda źle. Bardzo ładnie się prezentuje. Jeśli chodzi o jakość, no czuć przy odwracaniu tych elementów, że jest to tania kostka. Bo nie jest to oczywiście oryginalna wersja tej kostki. Oryginalna wersja kosztuje $70, jeśli dobrze pamiętam. Jest to w pewnym sensie jej podróbka, ale kostka czuję, że haczy mocno. Nie haczy, tylko niesie zakręt po prostu. Kostka porusza się przyjemnie, tylko myślę, że będzie trzeba nią ostrożnie poruszać. Nie jest aż taka duża, jak się spodziewałem. Myślałem, że będzie większa, ale myślę, że będzie to fajna kostka, fajna zabawka. Recenzja pojawi się także na kanale później. Tej kostki recenzja już była. Kostkę kupiłem tylko i wyłącznie dlatego, że w trakcie robienia mojego 5×5×7 mirrora ten jeden element, ten dokładnie jeden z tych czterech, wpadł mi do szlifierki i się cały zeszlifował, przez co no, ciężko go było użyć, ale mam już wydrukowane rozszerzenie i z tej kostki wyciągnę ten element i być może zrobię jakąś modyfikację. Być może, bo nie jestem pewien. No i cóż, i teraz już ostatnia kostka, największa. No oczywiście z tych pojedynczych. Nawet ładnie zapakowana w woreczek.
Jest to MF9 od Mofang Yaoshi. Kostka już widzę, że ma naprawdę minimalne elementy. Jeśli chodzi o poruszanie, no dosyć ciężko się porusza. No bo jest też dosyć zbita. Recenzja będzie na kanale. No kostka w porównaniu do 3×3 mogę już pokazać. No wcale nie jest jakaś ogromna. Cóż, mam nadzieję, że zmieści się do mojej gablotki. No i cóż, kostka jest naprawdę bardzo fajna. Recenzja też kiedyś będzie na kanale. No i mam nadzieję, że jak uda mi się ją doprowadzić do trochę lepszego stanu niż jest aktualnie, to właśnie zostanie. Jak nie uda mi się, no to prawdopodobnie skończy jako modyfikacja jakaś. No a teraz przechodzimy do zestawu kostek. Jest to mój gift pack od 2×2 do 7×7. Tutaj coś się trzyma, tutaj coś się rozlatuje. Pudełko jest trochę bardzo rozwalone. Zastanawiam się, jak to wyjąć, żeby się nie rozwaliło wszystko. Dobrze. Dobrze jest, nie jest źle. Cóż. O Boże, jeszcze tu to czymś jest przychwycone. No jak na to, że jest to gift pack, to mogliby trochę, no oczywiście przyszły z firmy Lightech, no i firma Lightech mogłaby zadbać, żeby to pudełko było w jakimś stanie. Na szczęście ich nie zamierzam dawać na prezent. No i tak, zaczynając po kolei, będę wyciągał po prostu po kolei kostki je pokazywał. 2×2, chyba MF2, jeśli się nie mylę, bo oczywiście wszystko jest po chińsku napisane, bo no wiadomo, po co przeciętny człowiek, który nie mówi po chińsku, miałby wiedzieć, jaka to jest kostka. To jest jakaś wersja MF2. To jest MF3 zwykłe, bo to akurat poznaję, bo mam RS-a, mam zwykłą. I to jest raczej na 90% zwykła, bo jest to mechanizm Guanlonga i innych budżetowych kostek. Tutaj jest MF4. Też raczej zwykła, więc no, z tej będzie na pewno modyfikacja jakaś. Być może się kiedyś pokaże. Tutaj jest kostka 5×5. Raczej zgaduję, że jest to MF5. No i z niej też raczej jakąś modyfikację zrobię. MF6 to jest kostka, na którą modyfikację już mam chyba pomysł nawet. Nie jestem pewien, ale prawdopodobnie mam pomysł. Nie wiem, to jest chyba to samo, co już mam. Recenzja już jest na pewno nagrana. Nie wiem, czy już się pojawiła na kanale, czy nie. Jak się pojawiła, to się pojawi tutaj. To będzie w opisie. No i MF7 to też raczej jest zwykła wersja. Tak sądząc po poruszaniu się trochę temu daleko do tej wersji, którą miałam. Ale cóż, gift pack jest pusty. Z gift packiem przyszła jeszcze książeczka od Moju. Zobaczmy, co w niej jest. Oczywiście po chińsku. Moju. Jest jak układać 3×3. Jest jak układać 2×2. 4×4. 5×5. 6×6 i 7×7 i z Cuba nawet, tylko że wszystko jest oczywiście po chińsku. I Square'a też. I Megamixa. I Pyramixa też tu można, pokazuję, jak ułożyć. Cóż, książeczka jest raczej dla przeciętnego Europejczyka bezużyteczna. No i cóż, jeszcze tutaj dam te kostki, które przyszły. Zdecydowana większość jest od Moju. Tu jest jeden zestawik od Moju. Jeszcze jest 9×9 z Cube. 7×7 od Z-Cube'a. Key Sail. YJ Ghost Cube. I Time Machine. No i cóż, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy unboxing. Do zobaczenia w następnym. No i cześć.